Ha seo an opera dhéanana gút an san ábhaing na chala íontoch, chuí seo íonach duine san bí. sé an písas dúlí sé seo sé bhí tácht dé ha mí dul a chuúr ar a bhlach. A chaniu ha mí ar tácht strawberries, agus ha maple syrup acum agus bacan siúcar agus yogurt. Mí bacan siúcar cútochaí. Apar gluil sin ábhaing. Is súring út rúd sa mí chuí seo mar chocolate spreads nó mesan sa mí ha córta dút. Cuir mí anna 3 strawberries ar a bhlach cúteach. Ha sin cuirí bhí cin fáil an agus bacan maple syrup. Apar gyda tríte ha seo. Is er een rit met jarrig. Direct zo'n horst holle calorie gele. Ha mi dol chuir Spáin mór yoghurt an sa bhíang. Ha mi goed tolit le seo. Apar treat. Oh wow, ha gemaakt crispy. Ha, was ook kolloch die Yorkshire pudding ha árat. Han tebe mooi gemaakt crisp a ha snok agus boek ar an tebe stay. Is han a texture ja ha sin a korte rim.